timi kutomo no kümsü chekeu no Alhou kupukini ghili pena paye, Alhou kupukini ghili kütsana paye, tiye timi vilo akhine shiamu kumu kumo ipi pekeu kugha shighi tishi kümsü cheni. Ipu timi kükümsü lo ye ayeza no timi tsüghau no, ayeza no timi ghasau no timi ye alokeu achipi shive nani kugha shi kümsü ani. Bible no kupe ani ye. Atughu Corinthian mi akedo 15 ajo 56 lo Apostle Paul no pekeu ye akhine küka ye ayeza ke ishi pe ani. Timi lakhi no ayeza kholo ngo avena paye, ayeza no timi tsüghape ngo avena paye, tiye, tihi no akhine küka, tihi no akhine shikumi püzü timi pelo akhine kütsügha lo acheuve pe cheni ke keu tishi Apostle Paul no pitsükeu ithulu ani. Rome akedo 6 ajo 14 lono itaghi pitsü keu no kughengu nongu ye ayeza kholo kumo no kupukini kholo ani keke akhine nongu khasüve mo nani. Hi pitsü keu kighi ye ayeza kholo ngo ana paye ningu ye akhine kakhelo, akhine no khasüve ache nani. Ikemu Alhou kupukini kholo akeu vechono akhine ye khilemu khasü mlai ipi pitsü keu ye. Timi kükümsü lo ye ayeza no timi shikchau no, ayeza no timi ghasau no, timi ye msakelo no, achipi le ighive nani kugha shi kümsü ani kemu Alhou tsa no Bible lo pekeu ye moe, tiye akhine kükai, ipu tihi no timi khasüve acheuve cheni. Ikemu Alhou kupukini ghili pitsau no timi ye akhine kakhelo no, momu akhine no khasüve ngo akeu tipau lono kukho phelve cheni ishi pe.